Ini adalah burung kepodang. Nah, burung kepodang memiliki ciri khas bulu yang sangat rapih dan sangat indah. Ciri khas burung kepodang adalah berwarna kuning keemasan. Nah, burung kepodang dalam membentuk sarangnya sangat rapih, guys. Nah, lihat seperti ini. Burung kepodang juga sulit untuk kita membedakan mana kepodang jantan dan mana kepodang yang betina. Burung kepodang memiliki suara yang khas, merdu, serta burung ini memiliki kesetiaan yang sangat luar biasa dalam merawat anak-anaknya. Contoh burung kepodang yang satu ini, dia sangat rutin untuk mengurus anaknya. Lihat guys, apakah kalian suka melihat burung kepodang seperti ini?